Россияның саблығ агрономы Егор Яковлевич Чебочаков Асхыс аймааның Пуланнығ кӧл совхозында хайылчатхан харларнаң паза тағлардаң инчеткен суғларнаң кӱрезігні 30 чыл мының алнындох пастаан. Ол туста совхозтың устағ-пастаа анаң тамах салчатхан хыраларны арачылап халарға сурынған полған. Мының алнында директор полған Бахман Владимир Давыдович. Ол меге полысчаң, трактор, бульдозер пирчең, кӱннің сай. Вот мин пеер чӧрчем, мин Баланкульский чирлердең ме, хайди полыс пирерге. Ибіркі чирлерні паза тағларны істезіп алып, Егор Яковлевич пос оңдайынҷа арачылығ тулғорларны пӱдіріскен. Тағлар алтында от ӧсчеткен чазыларда суғ чолы туйухталған. Ӱгредігліг кізі чир-чайаанның ӱріг итчеткен ис-пайын тузалығ кирекке позыдыбысхан. Иди оймахтар хазылар орнына хыраларнаң хуруғ чазылар суғлалысханнар. Учёный кӧрілген тусха арачылығ тулғорларны 4 километрҷе пӱдірерге маңнанған. Ам кӧр чӧрчем мин аны, хайди польза пар ба, чоғыл ба. А кӧрзем, ниме, суғлар матап тутчаттыр ол палалар. И ниме, індіркі хыраларда оймахтар тохтап партыр, ам полбинча. Вот андағ тоғыстарды Хакасияда надо кӧп идерге. 30 чыл мының алнында иділген тоғыстарға тізең часхыдағы хыйал айланарға кӱстебіскен. Пӱӱл республиканың кӧбізі хыраларында хайылчатхан хар тирең оймахтар хасхылабысхан. Уғаа хорғыстығ ӱріг ит салған. Аны чох идерге амды кӧп ахча киректелче. Арачылығ тоғыстарын сағамох апарбаза, пӱӱлгі оймахтар килер чылда уламох алғып парарлар. Аал хонина айландыр полбас ӱріг иділер. Аннаңар Егор Яковлевичтің істезігліг тоғызы уғаа тузында пол парды. Ол ідӧк ахча киректепчетсе, чирібісті хайраллир сурығ аннаңох аарлығ пол парча.